D'Gewerkschafte weise sech bestäerkt am Kampf géint d'Fermeture vun der Dikrecher Brauerei, nodeems d'AB InBev gëschter hire Bilan fir d'Joer 2008 presentéiert huet. Do ass nämlech ervirgaang, datt d'Lëtzebuerger Brauerei am vergaangene Joer säi Gewënn konnt steigeren, an zwar ëm ganzer 12 Prozent. An den Ae vun de Gewerkschaften nach e Grond méi, d'Produktioun zu Lëtzebuerg weiderlafen ze loossen. An de Verhandlungsronnen ëm d'Zukunft vun Dikrecher haten d'Gewerkschaften op näischt méi gewaart wéi op dës positiv Zuelen. Beim Gesamtgewënn vun net manner wéi 3,92 Milliounen Dollar ass et onbegräiflech firwat d'Lëtzebuerger Brauerei seng Diere muss zoumaachen. De griichesche Ministerpresident Giorgios Papandreou huet sech haut mam Lëtzebuerger Premier Jean-Claude Juncker a mat der Bundeskanzlerin Angela Merkel zu Lëtzebuerg getraff. Zesumme wëlle si sech iwwert déi uerg Scholdekriicht vu Griichenland beroden. Géint 11 Auer ass d'Treffe mam sozialistesche Regierungschef vun der Eurogrupp gewiescht. De griichesche Ministerpresident Papandreou wäert an den nächsten Deeg vill EU-Länner an och d'USA bereesen, fir de jeeweilege Staats a Regierungscheffen de Konsolidéierungsprogramm vu senger Regierung virzeleeën. Mam Lëtzebuerger Premier wëll sech de Griich iwwer d'Finanzkris a sengem Land a méiglech Léisunge beroden.